Já, næst til okkur sem sagt RGB LED. Þetta svona ljósdíóða með sem sagt með fjórum fótum. Þetta sjáist svona ljósdíóða með fjórum fótum. Lengsti fóturinn, það kathóðan, það sem hér sem sameiginlegur inn í þessari díóðu eru þrjár díóður og einn fótur fyrir hverja aðra og svo einn sameiginlegur fyrir kathóðana. Þannig að við tengjum hérna svona upp, alveg svo áðan, anóðan í plus og í kathóðan setjum bara eitt viðnum hérna og við erum með sömu kröfur áðan, 2 volt við ljósdíóðunar, 20 mA, þannig að stærðuna er einum, kemur upp ohm, það er straumurinn, tilt upp í spennuna, 500 ohm, og það er svo viðnum með 470 ohm. Síðan fáum við okkur vír hérna, þessum punkti hérna á plusnum og setjum hann í eina díóð í einu, alls ekki alltaf þrjár, þá hittar hann mikið. Já, og alls ekki að gleyma þessu viðnum hér, það hefur gerst að menn hafa gleymt í að tengja þetta beint í núlið, ekki takkvarpna viðnum, kemur alltaf mikil orka í díóðana og hún springur. Þannig að endilega hafið þið gleraugu, helst öryggisgleraugu eða bara þið eru með gleraugu, það er bara nóg. Og hérna þegar hún getur fóndur sem sprungið í sundur og þegar toppurinn skotist eins og byssukóla og farið fram hann í ykkur og allavega þannig að gleraugu til tengið þetta hér og vinna með öruglega tengt hérna í langa pinnan til jarðar þá er engin hættu að ferðum. Ok, nú bara tengið þetta.